Kodutunne on Läänemaal, Ekle juures. Vahepeal võõrsil Soomes elanud pere läks laiali ja naine tuli tagasi, koos oma 5 lapsega. Mitte midagi ei olnud. Aga ma tulin oma koju. Kuidas hakkama saada, kui majas pole kanalisatsiooni ja elektrivarustus ripub juukse karva otsas? Mina näiteks saan minna terve selle karjaga poodi niimoodi, et nad keegi ei küsi mu käest mitte ühtegi asja, mida nad näevad. Kodutunne Kanal 2 täna kell 20. Kohe pärast reporterit.